Malaysia memang menjadi salah satu negara yang paling favorit untuk dikunjungi oleh wisatawan, khususnya wisatawan Indonesia, bukan hanya karena lokasinya yang tidak terlalu jauh dari Indonesia, namun Malaysia juga menawarkan sejumlah tempat wisata indah untuk dikunjungi. Tak hanya Kuala Lumpur yang dikenal sebagai salah satu kota metropolitan di sana, Malaysia juga memiliki sejumlah wisata danau yang sangat menarik untuk dikunjungi. Untukmu yang ingin mengunjunginya, berikut ini adalah 5 danau terindah di Malaysia yang wajib untuk kamu kunjungi. Danau terindah di Malaysia yang pertama adalah Danau Chini. Danau seluas 50.85 km persegi ini berada di Tasik Chini, Pahang, Malaysia. Lokasi danau ini bisa dibilang agak tersembunyi karena berjarak sekitar 85 km dari kota Kuantan. Danau Chini ini merupakan danau air tawar terluas kedua di Malaysia yang dikelilingi oleh banyak hutan alami juga pantai. Karena lokasinya yang cukup tersembunyi inilah yang membuat Danau Chini ini tak bisa lepas dari cerita misteri di dalamnya. Konon, danau ini dihuni oleh naga air gumung yang merupakan wali raksasa, namun, hingga saat ini kebenaran cerita tersebut masih belum bisa dipastikan. Terlepas dari mitos yang beredar, Danau Chini ini menjadi tempat wisata yang sangat menarik untuk dikunjungi dengan berbagai fasilitas yang tersedia. Danau Putrajaya. Putrajaya danau terindah di Malaysia berikut ini berada di kawasan Putrajaya yang menjadi salah satu kawasan paling favorit di Malaysia. Hampir semua orang yang berkunjung ke Malaysia selalu datang ke Putrajaya dan di kawasan inilah terdapat sebuah danau indah yang bisa kamu kunjungi. Danau ini memiliki keindahan yang mampu menjadi magnet bagi wisatawan. Kamu bisa berkeliling danau dengan menggunakan perahu dan menikmati keindahan di sekitarnya. Di atas danau ini terbentang jembatan Putrajaya yang sangat terkenal. Jembatan ini kerap dijadikan sebagai objek foto oleh wisatawan yang datang berkunjung. Tiga, Danau Bera. Pahang Danau Bera tak hanya dikenal sebagai salah satu danau terindah di Malaysia namun juga sebagai danau terbesar di Malaysia karena memiliki panjang mencapai 30 km dengan lebar 20 km. Danau yang berlokasi di Tasik Bera, Pahang ini memiliki air yang sangat jernih dengan suasana yang sangat alami sehingga banyak flora dan fauna yang hidup di sekitar sini. Tak hanya memiliki pemandangan yang menawan, Danau Bera ini juga berfungsi untuk menanggulangi banjir dan mengatur perputaran air. Karena fungsinya itulah Danau Bera ini menjadi danau yang sangat dilindungi oleh pemerintah setempat. Empat, Danau Cenderoh. Perak danau terindah di Malaysia yang wajib kamu kunjungi selanjutnya adalah Danau Cenderoh yang berada di kawasan Kuala Kangsar, Perak. Danau ini terkenal sejak zaman penjajahan sebagai salah satu danau yang juga berfungsi untuk sistem pengairan bagi masyarakat setempat. Danau Cenderoh ini juga memiliki pemandangan yang indah karena dikelilingi oleh bukit hijau yang menawan. Danau ini menjadi spot terbaik untuk menghabiskan waktu dengan memancing. Wisatawan yang datang ke danau ini kebanyakan untuk pergi memancing bersama keluarga di akhir pekan. Tak hanya itu, kamu pun bisa menemukan banyak sekali restoran yang menyajikan masakan lokal yang menggugah selera. 5. Danau Biru Kundang. Selangor. Kawasan Selangor juga memiliki salah satu danau terindah di Malaysia yang bisa kamu kunjungi. Danau ini bernama Danau Biru Kundang atau Tasik Biru Kundang. Danau ini cukup terkenal di kalangan wisatawan domestik karena keindahannya yang luar biasa. Danau Biru Kundang ini dulunya merupakan pusat pertambangan timah dan saat ini telah menjadi sebuah danau yang sangat indah dengan air berwarna biru yang berpadu dengan hijaunya alam di sekitar danau. Danau Biru Kundang ini menjadi destinasi wisata yang cukup populer di kawasan Gombak, Selangor.